Malawi Today. Maulendo angapo amene Profesa Arthur Peter Mutharika wakhala akuphedwa. Chakhala chikumakhala ngati chizolowezi pamene mdziko muno Profesa Arthur Peter Mutharika akapita kunja anthu amayamba kufalisa zosiyanasiyana. Tatiyeni tione ena mwa maulendo amene anthu akhala akufalisa zoti Profesa Arthur Peter Mutharika wamwalira. Kuyambira mchaka cha 2014 pamene Profesa Arthur Peter Mutharika anatenga utsogoleri wa dziko lino, anthu akhala akufalisa zinthu zosiyanasiyana pa nkhani yokhuzana ndi thanzi lake. Apa takubwereserani video imene tikhale tikukupasirani satani wa china chilichonse kuyambira mu 2016 pamene Profesa Arthur Peter Mutharika anapita ku msonkhano wa United Nations. The Assembly will now hear an address by His Excellency Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi. I request protocol to escort His Excellency. Mu Oktoba chaka cha 2016, Profesa Arthur Peter Mutharika anapita ku United Nations General Assembly ku America, kumene adakakhalako nthawi yayitali ngakhale kuti msonkhano udali utatha. Ndipo zimenezi zidapangisa kuti social media kapena kuti masamba amchezo mudzaze nkhani zosiyanasiyana, ndipo mudayamba kufala mbiri yonena kuti mtsogoleri watisiya. Koma zidali zodabwisa kwambiri pamene iyeyo anabwerera wamoyo. Ndipo atafika pa airport adayankhula kunena kuti iye ali ndi miyoyo yokwanira 9 ndipo akhalabe zaka zambiri. Komanso akunena kuti mafupa ake, adanena kuti mafupa ake ndi angati a munthu wa zaka 30. Sonza zonna kuti iye ndi wathanzi kwambiri, moti anthu mukamalimbana ndi kunena kuti iye wamwalira, zimenezi zimangolowa uko nkutulukira uko. Mu 2019 chimozimozi nkhani ngati zomwezi zidatulukanso, koma tafunsa kunena kuti zimenezi zimabwera chifukwa chani. Nkhani yetu chifukwa choyambirira ndi chonena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika amakonda kukhala kwambiri kuzibisa makamaka samaonekera kugulu kwa anthu kawirikawiri. Iye nthawi zambiri amakonda kukhala ku Page House, ndipo ngati ali ku State House sakonda zoyendayenda. Izi zimapangisa kuti anthu azikhala akumayankhula zinthu zambirimbiri, ndenanji akangotuluka kunja basi anthu kuyamba kubwebwetuka nkhani zosiyanasiyana. Komanso chifukwa cha namba 2 ndi chonena kuti anthu otsutsa makamaka tanena kale kuti amakonda kufalisa nkhani imeneyi makamaka pakakhala kuti iwowa sizikwayendera. Nde mukuziwa kale anthu amakhala akubweresa nkhani zosiyanasiyana ndipo zimachuka kwambiri kusiyana ndi chilungamo. Monga mudziwa bwino kuti mbiri imachuka kwambiri kuposa zinthu zenizene, mphekesera imafala kwambiri. Nde zimenezi ndi zimene zimakhala zikuchitika makamaka zina mwazifukwa zimene anthu amakhala akukambira zinthu ngati zimenezi. Koma tiyeni tipitirire nkhani yathu. Mu chaka cha 2020 atatuluka pa utsogoleri zinayamba sokumveka zimenezi. President Profesa Arthur Peter Mutharika wapita ku South Africa, ndipo kumene kuja kulandira chithandizo kukamba zinthu zambirimbiri. Koma nkhani imene imakhala ikuabwerera chayini wake chifukwa President Arthur Peter Mutharika amabwerabe ndi moyo. Kufikanso mchaka cha 2020 pamene tanakale kuti atachoka pa president, nkhani imeneyinso inabuka koma zinali mphekesera chabe. Tiyeni tifike mchaka cha 2025 mu Juni, nthawi yoti tikuyandikira kampeni, adapitanso ku South Africa, ndipo chipani cha DPP chidasimikiza za nkhani kuti inde a president apitadi kunja. Koma kumeneko ayendera zawo sadapite ku chipatala ayi, komatu social media inadzaza ndi nkhani hiyayi kumeneko wapita kudwala, hiyayi koma sali bwino, ena nkumanena kuti hiyayi kumeneko akubwera abwera ali mtembo, zinthu zosakhala bwino. Koma chidachitika ndi chani? Anthu adazizimuka kumuona Profesa Arthur Peter Mutharika akubwera komanso akuyenda yekha opanda omugwira. Izi anthu anagotiso kukamakakasi, ndipo
kungochoka pamenepo adazasowaso ndi kuzangotulukira nthawi ya kampeni. Ndipo mu nthawi ya kampeni adazizimusa anthu chifukwa iyeyu adapanga kampeni yekha, ndipo adayenda malo osiyanasiyana mpaka ndikuwina utsogoleri wa dziko lino. Koma mnaniso mchaka cha 2025 yomwe ino mseptemba ndi mu oktobamo President Arthur Peter Mutharika anazasanzikanso kuti iyayi akuluakulu inetu ndikupita kunja, ndipo kumeneko ndikuyenderanso zanga. Ndipo anthu adachita mmene amachitira muja, kulongolola kunena kuti iyayi apa akupita kuchipatala, akupita kuti, koma zinali zowadabwisa anthu adawatseka pakamwa akuona kuti mmene akupita kunja muja adayendera perete wa asilikali. Anthu nkukhalanso kukamwa kakasi kuti kodi chikuchitika ndi chiyani. Nde wakhalako kumene kuja kwabukanso nkhani zosiyanasiyana. Yayi zikuoneka kuti kumene kusizili bwino. Wadwa zambirimbiri zomwe akhala akukamba zaka zonsezi. Apa OPC, Office of President and Cabinet, yatulusa kalata kunena kuti ankulukuta moyo akubwera lero cham'ma 5 pa bwalo la Bakiri International Airport. Umo ndi mmene zinthu zikukhalira. Kotero lero tikukawalandira a professor nthawi ya 5 o'clock. Kodi anthu amene amakhala akufalisa zimenezi manyazi bwa izi, tiyeni tisamafunirane zinthu zoyipa. Ikakwana nthawi yopita aliyense azapita, ndipo sizikudikira kuti wina aliyense akhale akumusogoza nzake. Ayi, uyu ndi mtsogoleri wa dziko, uyu ndi tate wa dziko lino. Tiye timusiye alamulire mwamtendere. Nkhani ngati zimenezi zikutiphunzitsa chani? Uyu ndi mtsogoleri amene iye khalidwe lake ndilonena kuti sakonda zinthu zomangoyenda mwachisawawa, komanso sakonda kumangopita malo oti chifukwa choti misonkho ya dziko lino ikutilola kunena kuti iyeyo azidya minanganyere. Ayi, iye amayenda pa chinthu pakakhala kuti pali zofunikira kutero. Nde nkhani ngati zimenezi tiyeni tizizipewa, komanso tizikhala tikumapanga focus pa chitukuko cha dziko lino, osati kusogozana za imfa. Kwa amene mungotipeza kumene, ino ndi Malawi Lero. Subscribe, comment, like, onsayolanso kupanga share kuti zinthu ngati zimenezi zisamakuphonyedwe. Mavideo okoma adakabwerabe, ndipo ife titi pano kukuphunzitsani, kukusangalasani, komanso kukuonesani zinthu zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko lino komanso maiko ena. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse. Zikomo.